Khulumka jotano no hanya helam juga ni YouTube channel lo ang norni login norni takuk saslang ke phaji sing tini naliana video norni beskango kedal tu wi phaya norok video no joya we pulan simi paithek sora nai tongni tini ni video norok saimang kana thumbnail te title log nukuino hingga tini apuni bagaino norni thani kok salanin bagaino norni beskango phainu jak phaya norni takuk hingga norok pulan simi paithek sora nai tongni hingga tagu subscribe khlai ban subscribe channel no subscribe khlai te share like comment abon norno te sana nang ya hingga phaji video no channel me norno ang kaise kok thanai omong hingga ang sekango kaise video khaikya bahke rignai panai baba hai hingga te advertise bo khai phunuka hingga je ang advertise khlaimani bisingo rignai amo kori kha amo jotono sell ngi thangba kya kama hai je panjar to saimano jotono sell ngi thangba kya ganga abon bagai tabung norni thanu hai hai te kangsa tong khori rignai tawana di norok ang bai kok dugni bisingti kerengi kok salaimano ama hai hingga kok salaimani bisingti norok pai mano among hangkai tabuk ane thani rignai kangsa tongo chamathui sikla hingga among hangkai bulu bai kufur mane kufur bai bulu ta white color bai bulu tolani blue color sakani blue color te kesani bahan hangkai white color mane kufur color hingga tini norok ni thani ang phunugi tongo amo tabuk available kangsano tongsio norok jenangnai abo tabuk ang bai tini bisingo kerengi mano bakhanani bisingo kerengi mano ama hai hingga talir di norok kok number te address jak tongo norok kok salaman bisingti pai mana hingga phajang norok tabuk dignai phunuga baba hai ani thani tabuk dignai tongo iko among hangkai bahan do among hangkai blue color ni hi among hangkai blue color iko rignai amo iko mo heke rijak www khe rijak hi ojo mane w hai system ta mane ko mo heke bothai rijak among hangkai kinarni do kinarni te kaise kinarni tongo ang norno te kaise kinarni no phunuga na among hangkai norno sairwan amo color o je kinarong hangkai kufur kechak ko bahake hangkai te mo ko blue kechak mo pink yellow te mo kormo color kekhrang color te kormo gomong hangkai kalirong bahai ta mo kai pink color ta gulapi hai ama ke rijak hangkai te ko norok naji norok nuguni tongkhona ang norno phunugi tongo nge norok among hangkai kinarni te kaise kinarni tongo ang norno te kaise kinarni phunuga na te kaise kinarni hangkai amo mo iko norok nang hangkai saimano amo te kaise kinarni hangkai amo ka w system ya amo ke iko amo ka hani kisa iko mohai ke rijak norok nuguni tongkhona iko camera ni buskango norok nai tongo iko norok nai no paji amo hai hangkai telephone ang norno phunugi tongo tabukani thani wo amo kangsa tongkho hingga norok je nangnai nahari mano ang bai kokdungni bisingni kerengman bisingti ang norok no morok mani ang sawi dinai iko amo hangkai w ya do amo hangkai kinani no amo hangkai mohai ke rijak amo tabungni design ba tabungni amo hangkai soliwo karon amo same to same kinar ba kinar amo ungya kaisa hangkai tamo kaisa hangkai w hangkai rijak hangkai te kaisa hangkai iko amo hangkai rijak norok nang tabu sai tongo norok phunugi tongo norok nugui tongkhana mokai w ya mokai amo hangkai kisa sujaya kisa kina mane kokoi kinar khai rijak mane kisa koire khai rijak amo hangkai kinarni thajung ang norno phunuka kinarni te kangsa ang abukai w system mong hangkai w system ya tabung hangkai sing kesarni nalian phaji kesarni hangkai ko mohai norok dunguni tongkhona kesaro rinai ta mo kesar tongnai iko kesar tongnai omo jori bai kufur te omo jebo thai kiting tomon abo joton jori bai rijak gomong hangkai kechak kormo kekhrang kalirong kechak kormo kekhrang kalirong kechak omo hangkai berjak iko hangkai kinar iko mo kinar paithak norno phunugana iko no window naro iko naji yango babon hanyo semdo among hangkai kesaro tongnai ano iko norok nugui tongkhona kinaro iko hangkai kinar jotoni last to busuk nita amo hangkai rijak hangkai yango bo abo hangkai rijak hangkai hi mo kai kesarni khata do hangkai amo kangsano tabuk tongo ani yago norok nang hangkai nahari mano hangkai amo system hangkai iko mo hai sinai ta iko ang norno photo phunuk tongo norok photo nugui tongkhona photo abo haino same to same mo haino hangkai khapangni marite kijing song norok ni bagi amo kangsa rignai tongkho je rignai paine no musungui tongnai amo hai system kinar ba kinar hangkai blue color te kesarang hangkai kufur kinar ni buthai hangkai kaisa www te kaisa hangkai kolok mane sujaya
kisa bekat kiri jaga ma haita angka ma hai tong tabu kangsa tongo norok nayi akunui hamsa kangke pai mano hamsa kang hangkai paya ka paya ma haita gaban bagi khapangni mare te kising sono koyo norok jodi so tini ni bising bate khana ni bising norok dignai paina ni musung itong hangke omo dignai norok nayi akuni pai mano ani address dijak tongo te khwai bai agortalawo norok address so te kokdugo kol klayang bai kok salai mano te morok mane dam price norok singgi mano ama hai nga kapani mari kising ang norok ni buskango am hai keno video tui phega tini ni video to am suk joro nang sinai norok no thani norok no bele kena hambai pule ni sime pai thuk jara o video no sayo nai tong mane bagi norok ni thanu ang te relative mane rigna ni relative ani thanu je sokoi man ang ni advertise khai nai ani social media facebook te whatsapp abo hai kero kang share khlayo kabakum kuno jora video rok khlai maya karan bisingna abo selling phayo je norok nang advertise funugui tong mane asi sikang ni abo jotono selling paijak do nga abo jotono selling paijak tabuk omo kangsa tongkho nga je sing katal family update diwi tong ta mane photo rok diwi tong abo haike diwi tong nga norok sai mane singmano nga takna ni norok sarmano abo hai nga खाबन मारे किसिंग नरंग नि बागे आं बुसकांग मते बाबा हिकिन रिगनाय रंग रिलेटिव रिगनाय रि साथे शेड अक नंगा कांग नरंग फोनुंनाय नरक आनि चैनल बे क्रिंगि तंगि ते आनि चैनल ताबु कताल नरक सब्सक्राइब खालाय ते लाइक शेयर कमेन्ट नरक खालाय आबो नरक नि पयतो तंग नरंग थाना आं नरक खालाय हेने इंगे ते कासे फुंग मुसु का शेयर खालाय दि चैनल नरक नाय तंग मुसु का ते साइमान मुसु का रिमन रिगनाय सम्बन्ध साइमान मुसु का नरक channel subscribe khlai ji sai mane aba haite kokdung number tongo kokdung no call khai kok salai man ang bai nga khapun mare te kising norok pulen simi padik dora o video no soya nai tong magi norok bele kan hambai nge buskan ni jora tebo te kaisa video bai norok thane o malai nai jotono no hambai khulumka